Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Clarissa Nisa Putrasari dengan NIM 0621111333162 dari kelas E. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan anamnesis kepada kucing yang menderita batuk. Sebelumnya, anamnesis adalah wawancara kepada keluarga pasien maupun pasien, baik dokter dan juga tenaga kesehatan lainnya, untuk memperoleh keterangan-keterangan tentang keluhan dan riwayat penyakit yang dialami oleh pasien. Selamat pagi, Kak. Pagi dok. Ya, kalau boleh tahu nama kakaknya siapa? Talita. Oke, Kak Talita. Ini nama kucingnya siapa, Kak? Busok. Busok. Oke, nama ras gitu ya. Iya. Umur berapa ini? Umur 5-6 bulanan. 5 sampai 6 bulanan ya. Oke, kalau boleh tahu kenapa ini kucingnya? Iya, batuk-batuk dok. Batuk-batuk udah berapa lama, Kak? Mungkin 2 mingguan. Udah lama ya? Iya. Oke. Selain batuk ada lagi? Enggak sih kayaknya. Oke. Aduh. Ada. Di rumah ada kucing lain atau enggak? Enggak. Oke, dia sendiri aja ya. Heeh. Oke. Jantan ya ini ya. Iya, jangan. Oke, kita periksa temperatur dulu ya. Oke, dulu dek. Bentar ya. Bentar aja. Oh, normal kok ini, Kak. Oke, mungkin bisa periksa ini dulu ya pernapasannya ya. Busok. Bentar ya, Dek. Bentar ya. Nope. Oke. Mungkin ada kayak lendirnya gitu ya, Kak, yang bikin dia batuk. Selama ini tapi makannya ada muntah dan lain-lain nggak? Enggak. Oke. Mungkin untuk tindakan selanjutnya bisa dinebul ya, biar ngeluarin lendirnya juga. Terus mungkin dari pernapasannya juga biar lebih longgar kayak gitu. Oke, makasih dok. Oke. Sekian video anamnesis yang saya buat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.